maka pulanglah kamu daripada Mekah. Ini jadi caranya kalau sudah dekat-dekat dengan masa haid, ya, kalau sudah dekat-dekat dengan masa haid maka langsung saja bertawaf ifadah, jangan tunggu-tunggu lagi. Nah, karena kalau sekiranya dia sudah haid, agar sudah bertawaf ifadah, kemudian sekarang dia mau apa? Sa'i. Kalau dia sa'i dalam keadaan haid boleh enggak? Boleh. Boleh tak sa'i dalam keadaan haid? Hah? Boleh? Kenapa boleh? Kenapa boleh? Karena tempat mas'iyah, yaitu mas'i itu bukan masjid. Mas'i itu bukan masjid. Bahkan maafkan saya kalau kamu kentut-kentut dah selesai tawaf, kamu kentut-kentut. Ya, kentut-kentut pula angin terus tak sedap pula baunya itu. Kau terus juga sa'i tak ada masalah. Tidak disyaratkan situ tuhur, tapi disunatkan tuhur. Dia apa dalam keadaan kita syahidah. Tapi tawaf itu solat. Tawaf adalah solat, maka mesti berwudu. Wabilah qala Nabi SAW, aqra halqa. Kemudian aqra halqa aqafat yauman nahri. Qila na'am qala famfiri. Aqra mandul dia halqa, potong rambut dia al-tawafat yauman nahar. Apakah dia yang sudah tawaf ifadah pada yaumun nahar? Qila na'am qala famfiri, hendaklah kita berangkat pulang. An Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qala umirun nasu ayyakuna akhiru ahdihim bil bait. Disuruhlah orang-orang yang haji agar akhir daripada pelaksanaan hajinya itu di Baitullah. Maksudnya melaksanakan tawaf wada. Tawaf apa? Wada. Tawaf wada ini adalah wajib. Ya, dalam mazhab Syafi'i tawaf wada wajib, tidak boleh ditinggalkan begitu saja. Siapa yang meninggalkannya maka wajib bayar dam. Nah, illa annahu khuffifa 'anil mar'atil haid, kecuali bahwasanya diringankan bagi apa? Bagi perempuan yang sedang haid. Jadi kalau perempuan haid tidak dipaksa, tidak diapakan, tidak disuruh ya. Kalau laki-laki atau perempuan yang tidak haid, dia disuruh untuk apa? Untuk tawaf. Kalau tidak dia laksanakan, bayar dam langsung. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala ista'ana Abbas bin Abdul Muttalib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yabita Makkah layali Mina min ajli saqayatihi fa'adna lah. Minta izinlah Abbas bin Abdul Muttalib agar dia bermalam di Makkah ketika waktu malam-malamnya Mina. Malam Mina berapa itu? Malam Mina berapa? Malam 11, malam 12, malam 13. Ya. Jadi kalau sekiranya kita ini yaumut tasyrik, kita berada di Mina. Kalau kita berada di Mina, ya. Kalau kita berada di Mina, kita di situlah mabit. Kalau umpamanya kita keluar Mina untuk melempar, maka wajib kita kembali lagi ke mana? Ke Mina untuk bermalam. Kalau tak melaksanakan Mina, maka wajib bayar apa? Dam. Sudah? Nah, yang namanya yang orang yang bermalam di Mina ini sampai dia menunggu kepada nafar pertama atau nafar kedua. Nafar awal ni bila ada yang keberapa? Yang ke 12. Masa tak jawabnya? Dah saya kata duduk, nggak mungkin do re mi fa sol. 12 nafas pertama. Contoh, kamu lempar setelah tergelincir matahari, kamu lempar, dah melempar kamu keluar langsung dari Mina. Ya, maka wajib kamu kalau ingin nafas awal keluar dari Mina sebelum terbenam matahari. Andai kata kamu ingin keluar dari Mina, kemudian setelah itu kau nampak matahari terbenam, maka wajib lagi kau kembali ke tempat Mina untuk melaksanakan nafas tani. Nah, nafar tani itu yaitu pada hari yang ke-13-nya baru kamu selesai.
Nah, jadi dia minta izin supaya berada di Makkah. Minta izin supaya berada di Makkah untuk apa katanya? Min ajli saqayatihi, disebabkan oleh memberikan minuman bagi jemaah haji. Fa'adanalah, maka diberikan waktu padanya. Rupanya ada juga orang yang tidak pergi di Mina. Iya, orang tawaf. Orang tawaf kan banyak di situ. Ya kan? Ali bin Umar radhiyallahu anhu qala jama'an Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal maghrib wal isya bi jam'in. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjama' antara maghrib dan isya dengan jamaah. Li kulli wahidatin huma iqamah, bagi tiap-tiap satu daripada keduanya iqamah. Jadi di antara maghrib dan isya itu ada iqamah. Wa lam yusabbih bainahuma, dan tidak melaksanakan salat sunnah di antara keduanya. Wala ala itrin wahidatin minhuma, dan tidak ada selesai dari salah satu daripada keduanya. Jadi tidak perlu lagi ada apa? Tidak perlu lagi ada salat-salat. Di antara keduanya dikir-dikir subhanallah, doa langsung. Langsung dia laksanakan solat. Ya, ini begini. Ketika di Arafah kita semua sudah mempersiapkan diri untuk keluar daripada Arafah. Tergelincir matahari, terbenam matahari, maka kita mulai keluar. Data maghrib kan gitu. Jangan kita solatkan maghrib di Arafah, maka berjalanlah kita menuju Muzdalifah. Bila sampai kepada Muzdalifah, maka kita laksanakan solat maghrib dengan isya. Solat maghrib dengan isya kita jamak qasar, ya. Yang di qasar tu isyanya, jangan qasar maghribnya. Nanti yang sudah satu setengah nantinya. Dah, jamak qasar. Setelah itu, ya, tidak ada lagi solat sunatnya. Bermalamlah kita di Muzdalifah. Dan bermalam kita di Muzdalifah, ya, barulah kita berangkat ke mana? Ke Makkah ingin tawaf ifadah, atau ke mana? Ke Mina ingin melempar jumrah. Dah? Babul muhrim ya'kulu min saydil halal. Bab orang yang berihram makan daripada buruan orang yang halal, orang yang tak berihram. An Abi Qatadah radhiyallahu ta'ala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja hajjan. Bahwa Rasulullah SAW keluar untuk melaksanakan haji. Wa kharaju ma'hum, maka mereka semuanya keluar bersama Rasulullah. Fasafa ta'ibatu minhum, maka kembalilah satu kelompok daripada mereka. Fihim Abu Qatadah, pada mereka itu ada Abu Qatadah. Wa qala khudhu sahilal bahri, dan kamu ambil jalan daripada tepi laut. Hatta naltaqiya, sehingga kami berjumpa dengan kamu. Fa akhadhu sahilal bahri, maka mereka mengambil jalan daripada tepi laut. Pada mansurafu ahramu kulluhum, maka manakala mereka berangkat, maka berihramlah mereka semuanya. Illa Qatadah, kecuali Abu Qatadah. Falam yuhrim, dia tidak berihram. Babainama hum yasiruna idzau humar wahshin. Mana ketika waktu mereka berjalan, maka mereka melihat apa? Himar yang liar. Paham Abu Qatadah al-humri, maka tangkapnya apa ya? Ya, tangkapnya. Diambil oleh Abu Qatadah atau si himar tersebut. Fa'aqra minha atanan, ya, maka dia sembelihkan daripadanya himar betina. Fanazalna fa'akalna min lahmiha, maka kami turun dan kami makan daripada dagingnya. Tsumma qulna ana'kulu lahma saydin, adakah kita makan daripada daging, ya, adakah kita makan daripada daging apa? Daging buruan. Wa nahnu muhrimun, dan kita dalam keadaan berihram. Sebab orang-orang yang berihram tidak boleh makan, tidak boleh memburu, tidak boleh memburu. Fahamalna ma baqiya min lahmiha, maka kami bawalah daripada apa yang tinggal daripada dagingnya. Fa'adabna bintahan sayang, yang kata ini haram. Sahabat Rasulullah tak bodoh, ini haram, takut kita ihram ni. Tak apa, kita bawa saja, kita tanya dulu Rasulullah. Kalau memang sekiranya halal, kita makan langsung. Kalau sekiranya kita memang haram, kita campak saja. Gitu. Ada kata orang, tidak ada yang pikirannya bodoh. Kita campak sajalah, beratkan saja katanya. Sampai sana rupanya haram, kan berat. Tak apa, kita bawa sajalah. Tengok pintar mereka, tanya langsung, bawa ke sana. Fa'adrakna Rasulullah SAW, maka kami jumpai Rasulullah SAW. Fasa'alnahu, maka kami tanya dia, ya.
Fas'alnahu an dzalika faqala minkum ahadun amarahu an yahmila 'alaiha. Adakah di antara kamu orang yang menyuruh si Abu Qatadah ini untuk membawa kasnya, atau untuk membawanya, atau untuk memburunya? Aw asyara ilaiha, atau mengisyaratkan kepada Abu Qatadah agar dia buru? Qalu la, tidak. Qala faqulu ma baqiya min lahmiha, makanlah daripada apa yang tinggal daripada dagingnya. Wa fi riwayatin hal ma'akum min syai', adakah sama kau sedikit, ada yang tinggal untuk saya? Kata Rasulullah, faqul na'am. Wa nawaltuhu al-'aduda, maka kami makan daripada lengan atasnya. Fa'akala minha, maka Rasulullah makan daripada dia. Bukan hanya setakat mereka, Rasulullah pun makan. Mana kata begini, kenapa boleh makan makanan buruan? Ya, kita boleh makan buruan itu dengan syarat kalau sekiranya tidak ada di antara orang yang berihram itu menyuruh atau mengisyaratkan agar ambil atau buru yang namanya binatang tersebut. Nah, kalau ada isyarat, ya Abu Qatadah Tuhan, gimana? Begitu aja katanya, tak boleh makan. Atau Abu Qatadah tolong buru himar, tak boleh makan. Tapi karena tidak ada orang yang menyuruh, tidak ada orang yang mengisyaratkan, maka bolehlah mereka makan daripada buruan yang telah diburu orang yang halal. An Sa'ib bin Jathama al-Laythi radhiyallahu anhu annahu ahda ila Nabi sallallahu alaihi wasallam himaran wahsyiyan, bahwasanya beliau itu telah memberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam himar wahsyi. Himar yang memang dia apa? Liar. Wa bil abwa, yang dia itu di abwa atau di wadan. Di wadan itu tempat faradahu alaihi, maka Rasulullah SAW menolaknya. Wala marama fi wajhi, manakala Rasulullah tengok muka dia agak pelik sikit kan, mungkin marah, tak senang hati. Orang kok kita kasih tak kita terima, mungkin marah sikit kan. Dia kata, qala inna lam naruddahu alayka illa anna hurumun. Kami sebenarnya tidak menolakkan atas kamu kecuali kami dalam keadaan berihram. Kami tak boleh makan. Wa biladil muslim wa rijula himarin, kakinya himar. Wa biladil syiqqa himar, separuh daripada himar. Wa biladil ajuza himarin, dalam sebagian lagi mengatakan bahagian belakang daripada himar yang dikasihkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitabul Buyu'. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala idza tabaya'a rajulani faqul wahidin minhuma bil khiyari ma lam yatafarraqa. Apabila saling jual membeli di antara dua orang, maka tiap-tiap salah satu daripada keduanya itu boleh berkhiyar. Mana khiyar? Boleh berpilih tak jadi beli atau tak jadi beli. Ma lam yatafarraqa, selama-lama dia tidak berpisah keduanya. Ini dikatakan dengan khiyar majlis. Wa kana jami'an, dan keduanya sekaliannya, wa au yukhayyiru ahaduma akhar, atau berpilihlah di salah satu keduanya. Fatabaya'a dzalika, maka menjuallah sedang demikian keduanya. Faqad wajibal bai', maka wajiblah dia baik. Nah, jadi boleh dalam mazhab Syafi'i dan jumhur ulama boleh khiyar. Ya, dalam mazhab Imam Malik tak boleh khiyar. Kalau beli langsung, jangan lagi tak jadilah aku beli katanya. Kalau di situ. Berapa harga ini? Ini harganya 10 gini, aku belilah. Tiba-tiba tak jadilah aku beli katanya. Itu boleh dalam Syafi'i. Kalau Malik kita tak boleh. Ini ada dalam kitab Muwatta, dalam Muwatta sahih hadisnya, tapi tak diamalkan Imam Malik. Hadis yang kedua, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-bai'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Orang yang menjual dan membeli boleh berkhiyar selama-lama mereka tak berpisah. Au qala hatta yatafarraqa, sehingga mereka berdua berpisah. Fa in sadaqa, apabila mereka berdua benar-benar benar dalam apanya berjual belinya, tak ada dusta. Wa bayyana, dan dia terangkan diterangkannya mana yang rusak, mana yang apa semuanya. Burika lahum fi bai'ihima, maka diberkatkan bagi keduanya jual beli mereka. Wa in katama, jika dia ditutupkan kerusakan yang dibeli. Wa kataba, dan berdusta. Dia kata, aku beli dari sana tu harga 30 gini. Dia kata gitu. Padahal dia beli sana tu apa harganya 40. Dalam kalau itu 30 ajalah. Ini dusta namanya. Muhimmat barakatu bai'ihima, maka dihapuskanlah berkat jual belinya. Nah, jadi jangan saling jual beli dan berdusta. Ini selalu orang Muslim buat begitu tuh. Kalau di Saudi, kalau kita nak buatkan harga, berapa harganya ini? Sekian katanya, 50 rial. Dalam 40 rial saja lah dia kata. Tariq wasi' katanya. Tariq
jalan luas. Maksudnya apa tuh? Silahkan pergi. Begitulah orang Saudi. Jangan banyak-banyak sekali apa? Jangan banyak-banyak sekali menawar semua orang Saudi. Mereka tak suka tawar. Babu manu yang anhu minal buyu, bab yang menceritakan tentang apa yang dilarang daripada jual beli. Mana jual beli yang dilarang oleh Islam? Bukan semua jual beli dibolehkan. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala naha 'anil munabadah. Rasulullah melarang daripada jual beli munabadah. Apa dia? Wa ya tarfur rajulu thawbahu bil bai' ila rajuli qabla an yuqallibahu. Yaitu menjual beli seorang laki-laki akan pakaiannya itu dengan dengan membuangnya. Ya, yaitu membuanglah seorang laki-laki akan pakaiannya dengan menjualnya kepada seorang laki-laki sebelum dia balik-balikkan. Dia kata begini, inilah pakaian. Nih, 5 geneh katanya gitu langsung. Ketika kau pegang langsung wajib kau beli. Mulai lagi pegang yang ini, bagus kan apa kita. Ketika sampai ke tangan kamu, campak ini ketika sampai ke tangan kamu wajib kamu bayar dengan apa yang dihargakannya. Itu adalah bagian daripada jual beli yang penipu. Belum sempat tengok-tengok kok bagus kan ini, bagaimana muat ke sama aku atau bagaimana cocokkah? Yang dulu ilaih atau melihat kepadanya atau belum sempat lagi dia lihat, belum sempat lagi. Ini begini. Langsung pegang bayar begini, tak boleh. Ini namanya munabadah. Dari nabadah melempar. Wa naha 'anil mulamasah. Demikian juga mulamasah ini kan pegang sentuh-sentuhan tahu. Bukan sentuhan perempuan tak. Mulamasah ini pakaian yang disentuh dia. Kalau kau sentuh pakaian itu wajib kau bayar. Bila kau sentuh wajib bayar 5 geneh. Itu yang mulamasa. Wal mulamasa lafzu taubi wa la yanzur ilaihi, disentuhnya pakaian tapi dia tak ditengoknya. Jam berapa dah? 5 menit lagi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la talaqu rukban. Janganlah kamu menemui kendaraan yang membawa jualan. Ini tak boleh kita temui. Maksudnya belum sampai ke kampung tu, dia temui sebelum sampai kampung. Ya, contohnya gini. Orang tu bawa daripada kampung ke kota Kairo. Sebelum sampai masuk kota Kairo, kita dah jumpa dulu dia di sana di pintu Kairo. Kita bayar semuanya, kita ambil semuanya. Itu tak boleh. Kenapa? Karena belum lagi tahu orang tersebut yang mau jualnya harga berapa yang sebesarnya sepasar dekat Kairo. Itu yang pertama. Yang kedua, dapat menaikkan harga di dalam Kairo. Jadi itu memiliki darurat. Ya. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din, dan janganlah kamu menjual seorang kamu atas yang dijual bagi seorang lain. Saya dah nak kata ni harganya berapa ni 10 geneh. Tiba-tiba harga tengok. Yang kata 12 geneh ajalah, semua orang lain jual ni langsung. Baru kita masih lagi dalam keadaan tahap menawar-nawarkan. 12 geneh lah kata orang tadi itu. Ya, aku beli 12 geneh. Tak boleh. Wala tanajasu, janganlah kamu jual beli najas. Jangan kamu jual beli najas. Apa yang dikatakan jual beli najas? Ya, artinya menambahkan harga barang yang mau dijual bukan untuk supaya dia beli. Ya, untuk melemparkan saja begitu, najas. Contoh tadi itu dia kata ni harga 10 geneh. Dia kata ni 10, ni 200, ni 12 geneh saja. Supaya dia enggak jadi beli. 12 geneh supaya dia enggak jadi beli. Bukan tujuan untuk jual. Jadi ada orang lain belikan 12 geneh. Contoh umpamanya, kadang-kadang kita 2 orang. Atau kadang ada 2 orang ya. Saya satu lagi kawan saya. Kata 10 geneh, ini kata 10 geneh. Datang orang lain itu kawan saya juga. Saya belilah 12 geneh ya. Iya. Ini kadang-kadang membuatkan harganya naik. Harganya naik 12. Yang mestinya 10 jadi 12. Yang kawan saya pun terpaksa juga beli 12. Paham? Yang pentingnya dia naikkan harganya daripada asal kepada harga yang lebih tinggi. Wala bai' wala yabi' hadrun li ba'din, dan tidaklah dianya menjual orang yang hadir, orang yang kota untuk orang yang kampung. Ini maksudnya seperti yang tadi. Ya, seperti yang tadi orang kampung datang ke kota, dia beli.
Orang kota ni beli bagian daripada yang kampung tu sebelum sampai ke kota. Jadi mudaratnya di sini bagaimana? Saya orang kampung, saya tak tahu pasaran harga itu berapa. Kemudian dia mau belikan semuanya, diborongnya. Dan tentu orang kota itu pun tahu harganya berapa kan begitu. Setelah dibeli semuanya, dibawanya ke kota itu, dia jualnya dengan harga dia. Itu tak boleh. Dan biarlah orang kampung tadi itu, al-bad tadi itu, asalnya badiun, hingga sampai ke kota dulu dijual, dia suka hati harganya berapa yang menurut dia. Paham? Wala tasirul ghanama, dan janganlah kamu mengumpulkan susu kambing tidak diperas, diikatnya begitu sehingga nampak besar. Tahu susu ini kambing nih, tahu susu kambing, ini pentilnya itu pentil kan? Minta maaf saya, pentilnya diikat nih gini, diikatnya, jadi membesar. Bila dia membesar, tak turunlah susunya ini, jadi agak menggemuk nampaknya. Bila dijual nampak kita, ya Allah besar kambing ini. Tiba-tiba setelah kita peras susu itu semuanya dikurus kambingnya. Ini penipuan. Penipuan. Unsur-unsur penipuan ini tak boleh. Contoh malah tua dia tiba-tiba dibuatnya sebir rambut hitam. Fikir kita masih muda lagi. Ternyata tua bangka. Tua-tua keladi. Makin tua makin menggatal. Wa man ta'a fa huwa bi khairin azwa ini, siapa yang menjual maka dianya itu, siapa yang membeli maka dianya itu ya memilih di antara dua pandangan. Ba'da an yahlabuhuma, jadi siapa yang membeli benda tersebut tertokoh dia, tengok gemuk kambing nih. Dibelinya. Sudah dibelinya, ternyata dia peras. Ternyata kambing ini punya kurus bukan gemuk. Jadi kalau dia beli, dia memilih antara dua pandangan. Dua pandangan mana dia? Ba'da ayyahlabuhuma, ba'da ayyahlabaha, setelah dia peras susu tersebut, in radiyaha amsakaha, jika dia memang meridhai kambing itu, dia biarkan begitu aja, dia pegang. Ya. Wa in sakhitaha raddaha wa su'an min tamrin, dan kalau dia tidak suka, kembalikan kambing itu sama si penjual dan satu sok daripada tamar. Nah, kenapa satu sok tamar? Udah diminumkannya susunya. Kan susu tadi itu kan mengapung. Dikeluarkan, sudah dikeluarkan, ternyata kambingnya kurus. Nah, air yang tadi itu, yang kita minum tadi ini, kita mesti kembalikan satu sok tamar, 4 mud daripada tamar. Hah? Apanya? Kulima. Oh, wa bilafdin huwa bil khiyari thalathan, dan pada apa? Pada lafaz lapat dia dengan khiyar 3 kali. Panjangnya, yang besarnya panjang gila. Dah masuk bab apa? Muamalah. Bab muamalah ini bab yang paling benci oleh pelajar-pelajar fikih. Banyak orang yang enggak suka bab muamalah. Sudah sampai bab fikih masalah bab nikah, baru semangat lagi mereka. Manalah. Tapi saya Umdatul Ahkam ni bab nikahnya sikit sekali hadis apanya? Hadis apanya? Hadis nikahnya sikit. Yang banyak hadis apa? Hadis haji paling banyak. Dah, nanti bab muamalah pun tak banyak mana. Bab muamalah ni hanya berapa hadis lagi tinggal. Habis tu dah masuk bab nikah. Habis bab nikah nanti baru masuk bab apa? Bab faraid dan sebagainya. Dah. Jadi semangat-semangatlah untuk baca bab muamalah ni dah. Banyak orang yang tak tahu bab muamalah ni. Mudah-mudahan insyaAllah ta'ala malam ni kita habiskan sekitar 100 atau lebih sikit lah. Sebab semalam waktu sampai kepada dekat dengan asar, berapa hadis kita? Sampai 50 lebih. Belum sampai. Semalam sampai 50 sampai asar. Sampai kan? Sebelum maghrib lah. Enggak sampai kan? Sampai 57 kan? Iya, mudah-mudahan insyaallah taala, sebab panjang hadis ini. Ini hadisnya panjang-panjang dan perkaraannya perkara yang sulit-sulit sebenarnya, yang untuk menimbulkan istilah-istilah yang ada. Jadi sabar-sabar, dan mudah-mudahan insyaallah, minta maaf sebesar-besarnya. Sebenarnya bukannya kita ingin apa, pengajian Syekh Nurdin pun dah datang. Nah, jadi yang saya katakan yang memang tak ingin ikut pengajian Syekh Nurdin pun silahkan. Yang